wos serdecznie, z tyj strōny Hany z Oberschlesien. Dziś pokŏżã wōm, jak robia kapuśniok. Także do kapuśnioku byda potrzebowoł golōnko wieprzowe, zadnie se sam już wytrybowoł, pokroił se na trzi tajle. Liść laurowy, ziele angelske, cosnek, boczek wędzono surowy, pietruszka świyżo, pora, seler, pietruszka, marchew, wegeta, kminek, majeranek, pieprz, maga, kartofle, tyż żech już se pokroił we kostka, samōm kapusta kiszōno, dwie paczki, kilo kaś. Także zaleja mleko ino wodōm i zarŏz wstawiōm, ale nojpierw se wstawia te golōnko, także wciepuja te trzi kawołki, na trzi kawołki żech se to przekroił. I terŏz ino doprawia se jednōm łyżkōm wegety, a reszta byda potym wszysko doprawioł. Tak, i tu do tego golōnka wciepuja se tyż liście laurowe, trzi mōm, i ze sztyry ziela angelske. Tak. I wstawiōm na piec, a reszta wōm pokŏżã dalij. Kapusta już żech se sam wstawiōł, niych sie warzi. Golōnka tyż już mōm wstawiōne, także ôstawimy kaj ze godzina, ze pōłtory. Ôbejrzã, jak byda mioł miynke, to wtedy dopiyro byda wszysko doprawioł i wszysko dalij wōm pokŏżã. Już mōm uwarzōno, także gasa jōm, warziłech jōm sam kaj ze pōł godziny, wy sie musicie ôbejrzeć, bo wiadōmo, kożdŏ kapusta je inno. Tak, golōnko tyż już mi wre, sam nikej wōm take biołko wyskocy, to te biołko se zebrać i ôstawimy se golōnko, niych mi sie powarzi jeszcze kaj z godzina. Tak, golōnko już mōm uwarzōne. Terŏz se wciepnã do tego sam te kartofle. Por, pietruszka, marchew, seler, wszysko żech se to pokroił w kostka. Także byda to kaj sam z 20 minut warził. Jeszcze w miyndzyczasie se przesmaża boczek. Przemiyszōm. O. I to niych mi sie tak powarzi z 20 minut. A boczek se przepieka. Już mi sie warzywa i kartofle wszysko uwarzyło. Kosztowołech, je miynke. Także terŏz wciepuja se do tego ta kapusta. O. Wlywōm cało z tōm wodōm. Kapusty tyż żech niy pukoł nic. Wiadōmo, jak kapuśniok, to musi być kwaśnizna trocha. Dobra. Terŏz se dodowōm tyn boczek wędzono surowy, co go przepiek. A już wōniŏ, och. Ale powiym wōm, dzisiej no skosztuja mały talyrz, żeby wōm pokŏzać, jak wyglōndŏ terŏz cosnek pokrōny tyn, żeby powiedzieć wōm, jak smakuje. Bo normalnie jŏ kapuśniok, pietruszka żech se posiekoł świyżo. Bo normalnie kapuśniok to jŏ ôstawiōm na drugi dzień i dopiyro jutro go jym, bez to dzisiej go warza. No, a mōm godzina 22:19. Hanys w kuchni warzi ôbiŏd. Dobra, terŏz se to trocha doprawia. Trocha magi dōm. Wiadōmo, wy se doprawcie do smaku. Jak chcecie, to se możecie to zatrzepać mōnkōm, ale jŏ niy zatrzepuja, bo jŏ to ôstawiōm do jutra i po drugie lepij taki mi smakuje. Co samo majeranek terŏz. Majeranku kaj z łyżka. Tak pōłtory, no. I kminku. Kminku dowōm tak, jedna łyżka takŏ. Dobra. Okej. Trocha wegety se dōm. Jeszcze. Tak wiync aj. Pōł łyżki jeszcze, bo prędzyj już dowōm jedna łyżka. Także terŏz to przemiyszōm se. Tak. I ôstawiōm to, niych mi to tak z 5 minut zabulgoce i gasa, nalywōm na talyrz, kosztuja. I kapuśniok już mi zawroł, także leja na talyrz. Tak, i Hanys se skosztuje. Niy byda wōm gŏdoł, jak smakuje. Powiym wōm, że je super. Także chcã wōm podziynkować za lajki, za suby, nowych widzōw zaproszōm do subskrybowaniŏ, starym dziynkuja za to, że ôstawiliście suba, że jeżeście, że ôglōndŏcie filmy. Tak że zaproszōm na nowe filmiki Hanysa, co tydziyń nowe filmiki na kanale Hanys Oberschlesien. Zaproszōm na Instagrama Hanys Oberschlesien, Facebooka Hanys Oberschlesien. Trzimejcie sie, do nastympnego tydnia. Cześć.